Debbarma ni. Oroni o achukthai tongo Anandapuri Jamatia ni, mane Odhikokta Kokborok Kendriya Songkhalaghu Bhasani Directorate ni. Oroni o manjak phaikha Rajiv Dotto ji, borom gwnang Director, Elementary Education ni. Oro manjak phaikha Animesh Debbarma ji, mane Odhikokta Uccho Sikha ni. Oro manjak phaikha Lalmuni Darlong ji, Odhikokta NCERT ni. Hai tei jeno chwng taklai khorok sinino Kokborok ni bibhinno bishoy jara expert tongo, borokno chwng hukumu rwmani, borokno rwmani, joto borokno bo ang kha kaham yapharo. Boni loge loge oroni jara bibhinno school theke phai manjak phaikha teachers, student, press media, bono bo ang kha kaham yapharo. Chini Kokborok sal hinwi nai, orthat omo mani kokno je tini sorkari sikri rok hinwi nai, bono kwbangmani simi dabi khlai phai nai, sorkari bo mankha, mamani pore boni dong swijak kha, tei boni loge loge ang kha kaham yapharo. Chini bijap orthat boi tangsini satta tini jornio phiyok rwjak kha. Bono bo haino jara swinai rokno bono ani torok theke kha kaham yapharo. Boni loge loge jara Kokborok boi porinai bono bo ang narwgo. O kwtal boi tini je phiyok rwjakmani bono bo haino nawi pore rinai. Borok je kothoboli kok swimani bono nirok bo haino siwi nai chini hoda o somajo. Kokborok jara sanaini bisingo prochar khlaiwi nai. Bono kaham khe joto paiwi porina tongnani kok narwgo. Tini 48tomo o Kokborok dino tei bo ani kok tongo. Nirok jotono bidesi kuno script no bono khlainai. Chini kokno chini script bai khlainani bagwi nai, swiwi nai, rohor bai je hinwi ang kok rwjago. Boni loge loge tini kha khamani kaisa kok, kwcharma jagao tomosano khe khai ha phaiwi, chini je kwchang kwchang khe kaham khe khlainai satro satri porinai porinaijwk, bibhinno somaj sebi jara tongnai, borok bai khlainai, misil khlai tongmani jagao kwcharo ha phaiwi nai. Ekta bibranto kok, message rohorni chesta khlainani, omono ang belai khe selengwi, nirok jara nugwi tongnai, social media ni madhyome nini ono koiwi. Omo hai khe chini borok dophani, Tripura ni hasteni, hamarini, chamarini o jagao kebengnai nirok jotono sinibaidi, borok dophani mungwi sawi nai, dophano swklanani naio. Hai tini puila Boisago Tripura to hajar bosor dhori bo cholwi phaimani. Othocho nukjakha bono Pus masa hi twi homani, omo bo ekta boni mani ekta tongo. Bidesi chokrantoni sikar, omo hai tang nangthung, bwskango chwng nainai, chini swimung bai no chwng bono tei phano chini Kokborokno chwng kok swlainai tang. Hai tini nukjakha, sakni ama babano khibiwi bini ama babano ama hwnai, father mother hwnai. Omoni bai ekta chokranto, jeni kale Bangladesh o nukjakha je North East ni chicken neck hwnjago, o tokni totra hwnma jaga satnai hwnwi, omo bo hai boni ekta ongbo hisabe ang nugwi tongo, boni tongmungno. Chini kamung chumungno khibi rohorwi nai, chini kok samungno omono khibi rohorwi nai, haya khlaiwi nai, chwngno sokomorwi paini naimani chokrantono uansukbai nangthung, jara tabuk tini oro hai phainai no ang koijago, nirok hai tangdi, thwi jotoni bwskango thwi khe kutung wngwi. O Rampada songwi bwskango hwnkha khe lai thangni hai thwi. O kwchangma wngya, jara tini hai phano borokno kaisa thwi kutung hai taha kha. Bwskangni salo chwng salaimani madhyome Bahai khe khlainai gonotantrik poddotite, songsode gonotantrik poddotite ma tongnai. Chwng bono bwskango tang thangnai, bahai khe unnoyon khlainai, unnoti khlainai, bo chwng sa. Chwng je kheno ostontro bosino tang thangnai nai tongo, ani je kheno chwng Kokborokno chini swimani bai chwng swinai. Bidesini kuno chokrantokarni dige nahoi chwng hinya, chini mote khe chwng hinai, chini no chwng bwskang tisai tlang thangnai, kaje bibranto tang bai. O jara ta tini channel phungnai, jottoni madhyome tabuk jara thanai thanai nahoi tongnai hinwi ang sai tongo. Sahojago, koihojago, kaham khe uansuk di. Hai ojon dopha dopha i saunai. Dophano sorbonas khlainai dol bo achai tongo, borokni agami dino omo tei bohut chwng nukha ble, omo hai wng phainai. Borok ulo komolwi bo thangwi, komolwi bo tongkha, tabuk bo thangnai. Kaje chwng naio chini manthaino, chini kamung sumungno, chini twimungno, chini sristini phaimani, bono chwng develop khlai tlang thangnai thikoi, kintu bidesi chokrantoni sikar jahate wngya nangkhe. Kaje bara bisi ang kwbang kok saya, bises khlai tini naithani ani message tongnai, chini Kokborokni je kokno belai khe, o Kokborok kok hwnkha khe belai khe kuthuk kok hwnmano ba buini kok bo kwrwi phano sini aro tongo. Jemon buphang. Buphang bono chwng kosok. Buphang haiya wngna hai. Ba kosok hwnkha khe bono onno kok bai hwnkhe bono posa kaisa se hwno. Kintu kophong hwnmani khe onno kok bo kwrwi. Buphang kosok ba kosok bai kophong. Omo pher. Omo hai khe kwbangma no chini kok bai tongo. Chwng swijak ya wngya, bono kok thang thang de, jara swi kwrwngno ang teibo koloknai, nirok phaibai di, teisa kaham khe chwng omono chwng swnalainai teibo tabuk to 48 tomo karon agami komse kom 50 tomo jokhon wngnai, o jorao no chwng target khailainai, je khe phano chini script no chwng swnamani chwng chesta khlainai. Kendra sorkar bo hwnwi tongo, je kono Bharatni swikriti khorok tongmani bono phano nadi, hai hai khe nijeni jotono khlai. Nini ostom kobo tang thangnai, bono research khlai, bono scholar kaham kaham no, beton kwbangma kwbangma kendra sorkar bono nainai, hai hwnwi. Kaje chwng bono bwskang khlai lai, jotto miliwi nai, thangnai November maso, chini swarashtra montri Amit Bhai sabai malai tongo. O language ni bising kok malai lai, aphuru bo sao, obossoi bini naikha khe khlainai, kintu bo ma wngnai, bidesi ni kono script bai wngya, chini songbidhan ni birodhi, chwng bono chini nijeni bai khlaidi, othoba Bharat ni bortomani swikriti bhasha tongmani bono malai khlaidi, bo hai sai. Chwng onno kono bai chwng khlaiya, chwng je khe phano chini script karwi chwng khlainai. Hai khe no chwng kono bhasani birodhi buya, kintu Ingreji bhasha bo nije se chagaraiya. Bo Roman ni si bo, British ni bo hai ya, bo Roman ni script si bo. Kaje bo nije se chagaraiya, bono chwng nawi nai, khopal bono tamang bai bai, usungno kok sawi, jotono kha kaham ya khawi nai, bwskango jora nuknai, bwskango komse kom. Tabuk nukjakha Uttar Pradesh hai, Madhya Pradesh hai jaga rogo hwnkha khe. Paire rashtra bhasha bai chwng uccho sikha doctor engineer porimani wngwi thangkha. Bidyapith na school theke ma jwnai, joto school tabuk hai khe phai tongo, CBSE bai khe phai tongo. Dirgho bosor 2014 salni swkang jara Bharat borso chaloknai, borokni bhul podokhepni bagwi borok kodol korojak khlaimani bagwi nai. Dirgho bosor chwng 75 years ni paiwi nai, paiwi nai, birok jolti parwi nai, tak bwskango hwnkha khe 100 bosor chwng palok nai hwnkha chwng sadhinata divos. Tabuk jora twi chini taksa rashtra bhasha bai pairi jora khlaimani eko agami dino obossoi bo wngnai. Harimang chwng ma nai sinai, chwng bwskango ma hinai, naiwi nai chwng jekhebo chwlangnai. Buru ni bhasha ni bisoi bahai chwng nuklang, borok bahai khe bibranto wngwi nai. 20-30 bosor borok songram khlaikha, poroborti o jokhoni naki Roman ni theke sorogwi nai, borok nijoswo script khlaikha, borokni tabuk mang lai sai. Mulyoban wngkha, borokni bhasha tabuk wngwi tongo. Chwng bahai khe khlai lainai, bidesi ni chokranto ta khlai di, chini chini twimung, kristi, sanskriti, Bharatborshoni je cholmani bono rwgwi chwng bwskango himlainai. Omo kok sai chwng Okhondo Bharat naio, Okhondo Tripura chwng naio, culture ni khetre bo haikhe naio, chini kamung chumung bai chwng panda khorok bo wngna thung, haikhe wngna thung, chini kristi sisingni khe achaimani chini thwimani jora tei wngna thung. Chwng khlailainai, bono nahawinai, alkanino nahawinai, oro rio rinai sokrai hinma rok akorok, omo hai rok wngya natwi, chwng bwskango ma sinai, ma kha sinai, kaje Bharat ni mainstream o chwng hinlaijagano, Ek Bharat Shreshtho Bharat khlaitwi, Ek Tripura Shreshtho Tripura chwng khlaiwi bwskango himwi tongo. Chini mathai sokthaino ekmatro Bharatborshoni je 543 ta MP tongmani, aro je chorcha wngmani, aro thikhe chwng bono alai khlai manai, chwng nalainai, usuk kok sawinai, o kokno nirno kobogwinai, ani kokno mwthangkha, jotono hambai.